Tumakder tayo. Hintay amin ikanta, ragsakin kapya, pagyamanan ti ama, ti ayat ken imbag na, kinatang silipaten ken naminasakit tinakem, ni Jesus ti suruten tay amin amay maysa, intay amin ikanta, ragsakin kapya, pagyamanan ti ama, ti ayat ken imbag. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken. Welcome kada kayo aman nga kakabsat nga naggapo iti bawang. Iti daytoy panagpilgrimidyo, iti daytoy lugar ni Apo Santa Maria Our Lady of Guadalupe. Di Dios eremedyo na tapno umasidag tayo ken kuana. No man pay kuna tayo nga tattao makalipat tayo umadayo tayo. Ngam ti Diyos tartarigagayan na nga agsubli tayo nga agkamang kenkwana. Itad tayo nga ron ti amin a puso na ken panunot iti usto nga panagdaydayaw. Katapno maikarita ang makiranod iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Sika ana ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi. Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kasyan. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, day talaeng grasyam ti panginanamaan mi, anan sa tadawaten mi taaywanan na kamkadi, kat sa lakniban na kami adi agsarday taayat mo, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Daytoy may basa na daw ti umuna libro dagiti arari. Iti may sangal daw rimuar ni Herobiam iti Jerusalem ket iti adda iti away nasabat na ni propeta Ahiya at taga Silo. Awan ti kadwa ni Ahiya baro ti kagayna. Inuksob na sana rinayab ti pinagkasangapulo ket dua ket kinunana ken ni Herobam alaem ti sangapulo a paset ngamin kuna ken ka ti Apo a Dios ti Israel alaek ti pagarian ken ni Solomon ket ited ko ken ka ti sangapulo a tribu agtalinaed ken ni Solomon ti maysa nga tribu gapu ken di adipen ko a David ken gapu ti Jerusalem iti siyudad a pinilik a kukwak tintero adaga iti Israel. Manipod idin kanayonen abusuren dagiti tattao ti akin amyanan a pagarian ti Israel iti panagturay dagiti kapututan ni David. Ti sao ti Apo. Siak ti Apo a Diyos mo denggem ti balakad ko.
Di kanto agserbiti sa bali adiyo Diyosen. Siyak laeng ti pagrukbabam. Siyak ti apo a Diyos mo, anang irwarken ka ijay Ehipto. Sungbat. Ngem didak impangag dagiti tattao, saan ang nagtulnog kanyak ti Israel, ngarod, iti kinasukir da, binaybayak ida, nga garamid iti kayat da, sungbat. Siyak ti apo a Diyos mo, denggem ti balaag ko. No dumngag kalakuma it kanyak, iti ilik ket agtulnog iti Israel kanyak. Nalaka kuma apar dagiti kabusor na, ket abakag amin a bumusor ken kuana. Sungbat, siyak ti apo a Diyos mo, denggem ti balaag ko. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitetuken ka, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria timipay ken ka, wapo. Pimanaw ni Jesus iti beddeng ti Tiro. Nagnaijay Sidon ken nanglikaw iti sakop ti Decapolis. Agingga adimteng ti Dan-aw ti Galilea. Inyeg dagiti tattao ken Jesus ti maysa a lalaki at tuleng ken umel. Ket nagpakpakaasida ken kuana nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Inya dayon ni Jesus iti lalaki. Inya dayon ni Jesus ti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan insulat na dagiti tammuduna kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na timmupra. Sana sinagid ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti langit. Nagsinnaay sana kinuna iti lalaki. Epfata, kayat naasawen maluktan ka. Dagos anak ang ti lalaki, kat nalawagan ti panagsauna. Imbilin ni Jesus kadagiti tattao, adida ipadpadamag daytoy iti si asino man. Ngem no kasano ti panagigunam-gunam na adida isarsarita, ad dapay ti gagarda amang ipadpadamag. Nagsiddaaw iti napalalo dagiti amin anak ang iti daytoy adamag. Nagsayaat ket din ti amin nga aramid na kinonkonada, pagdenggen na dagiti tuleng, ken pagsauen na dagiti umel. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Tugaw tayo. Good morning. Uri kasama lang nga nagdungdung sa nga nagbiyahe. Good morning. Alak bigbigan man ni Apo Diyos adata sakripisyo yung umay ditoy. Naggapo kay tibawang. Sinot pa di jay? Ay, na po sa amin. Allah kayo, la. Na yun na lang nga stroke day jay. Pakumustaan yun to. Hangkay ko mga imay ditoy Sibilya, gapo kin ni Rufo niya. Imay kay kumaga po kin ni Apo Santa Maria. Imay kay kumata, umay agkararag. Nalawag. O enta madi ano nasaya ata umay kayo nga hangko mga gapo kanyak gapo kumakin ni Apo Santa Maria gapo kumakin ni Apo Jesus tanalawag di panunot tayo nya. Nagmayat dito edi nagmisa kami ijay alilem da kami nga papadi dito nga bikaryato gaputan no ben at agpiestada no 11 ta Lords da nga rod Lourdes ngam gaputa Domingo met hanggang tumakapan nagmisa kami di Martes meeting kami. Kajay padi nga naira na nga nag-sermon ko na tinapintas akananakem, napintas jay mensahe na nga napintas akananakem. Anya ti panagkunam kunana. Ti tao nga uray no oblagen da, uray uyawon da,
haan nga agun-uni. Nana, kasla tay haan nga sumungsong bat, oray na niya ti kung kunada kanya na, haan nga sumungsong bat. Anya ti panagkunam nga ti tao nga, oray na niya ibagbagada ka kasla, haan na nga dengdenggen di ibagbagada. Kunak mga yar arsa sa kaabay ko, tuleng kin umel. Kino dadadailan da ka, pagsasawan da ka, agado ti ibagbagada kanyam nang runa nang agpaypay so ori na saya at takananakem mo hanggang nga agun-uni malaksid ano tuleng kin umel kahan. Da kayo pay nga tao-tao at simbaan mo no daytay adala nang gagyo nga basitin nga datayo pay mo no daddo mga daytay anya na ganan dalabasit na pasaring no hanga napintas di usto ano hanga napintas di kananakem mo ti kalakaan nga dadaulen nga tao di awan ti manaknakem na di mat adala ibagam basit agre-react dayta ti kalakaan nga perdian nga tao maapektaran nga tao no dayta adda imbagamon kuno saan adda na istoryada maipapangking kuana agre-react adagosen. Ada pa ti agre-react di na pa nakikita di podno nga sitwasyon, di na pa nakita di side iken sa binudadduman, isunan ti agsasao dayjay ti awan manak nakem na. Agpapada tayo ti pagsasao nga nakem. Oh. Ngada nakem yaw. Ayad. Dayjay. Ti awan manak nakem na nga tao iso daytay nadaras nga daytay nalaka nga maapektaran. Adala basit ka hanga makumpos di bagina. Tiawan manaknakam na daytay uray no ibagbagam uray no adda inya naganan uray no ammo na jipudnohan na nga aramiden. Ngaya tiawan manaknakam na. Daytoy ebanghelyo tayo nagmayat nga istorya. Haan nga istorya na pasamak. Ngaya tinyag da kini Apo Isus tulang kin umel tagsurot nga rod ti tulang kin umel no dadduma taapaya no tulang gi tao awan matulad na awan tuladen na nga sao iso nga no dadduma di jay tulang or gi umel no dadduma ori bugbog kawam ori wow no kung kunamhan nga maka-react taapaya awang gayam di jay hearing iso nga awan tuladen na nga no malukatan di pa nagdengeg iso met ti addamet agsaunton ta adda tuladen na agsurot ngamin usually daya adalaeng madagitay tulang laeng adamo dagitay umel laeng nga makangegmet ngam daduma usually agsinurot iti kinatulang ken kinaumel kanyo ti inaramid da kini Apos impan da king kuana insulat na di kuana inaprosan na di dila na anya ti kunana effata be open maluktan ka kunana naglukat ti lubong na no ijay part di lalaki anya nga liberation day anya nga pannaka waya si kamamot, nagbiag ka, nanipod ti panakayanak mo. Aging gana nga adanakam mon. Hang ka makasao, haang ka nga makangeg. Idilinukatan ni Apo Isus, inya nga wow, kastoy gayam ti lubong. Idi nakanggegan anya nga tatikunanan, idi makasao isuna, wow, anya nga nagmayaten, kastoy gayam ti lubong. Tati ko, tingar plano ni Apo Diyos kanya tayo kompleto, haan? Makakita, makangeg, makaraman, at dari nana. Ngayon, daytay inya na ganan, lagi tayo senses tayo. Kung nagkurang, ay kanarigat. Iso nga, inted ni Apo Diyos, ito dito ko na nangabiyag na naginawa, agsubli di senses tayo, anasayaat. Iso garod nga, nakakita isun, ay nakangeg isunan, manggag ng tipintas ti lubong. Nariga mo no daduma no makanggag tayo apaya manggag mo meten ti madi ti lubong. Di mat? Wow. Kadi mat idi pipi apa idi tuleng ka tawan manggag mo. Idi makanggag kan ay apo manggag mo dagiti aga arasaas nga kaarubam. Manggag mo dagiti agsasao. Hoy amom ni kwa. Dagiti kabukbuteng nga kaarubahan. Dapat dagiti tao nga hantay nga kayat nga kasao hantay liklik-likan apaya amumlat nga addamadi. Dagiti nga tattao nga very negative ti lubong na. Amin apasamak agbirok latta ti madina. At dagiti tao nga kasjay.
Uri no nagmayat ko nag-meeting kayo. Sumanao, awam matpapapanan di bagbagana, uno saan, sumanao, awam aramid. Dangin na kita tatao naglaing ngagsuggest ngam no trabaho ka awan damit. Dagiti makauma nga kami meeting, dagitay kasarsaritam nga no daduma, mabuo lang nga ruden, addan to pay labiruken na amadina, nagsulit. Kano daduma no balbalin agsulat ko man payag kunta malmalpas la ko mga rod meeting addan to pala irwar na nga madi hama nga makatulong kit kita lang rod nga madi no daduma di jay dito lapayag tayo na nya naganan na napintas at makanggag tayo ngam no daduma makauma kada iti panagdengeg tayo senses nga inted ni Apo Dios kada tayo no daduma ka sabsabali maglati kayat na nga denggen. Nila kita nyo, agtulang kayo, no, tila ka na yun yung adendenggan ka dagitay. Apo si kati number 1 nga marites di barangay yo, si kati number 1 nga barbaridad iya ayan nyo. Si kati number 1 nga mananao, kabubutang datangiwa. Intunukan ka bumakitang lumakayan, apaya, nauman nga nagdengdengag, isola, gunggunayo. Doon na kan umel. Agsao. Apay nga naikantay ti pagsasao, apay nga naikanta yu iti kapasidad nga agsao. Di ma addalat ta dagiti narigat nga agsao, di ma. Hadang mo dagiti tukmom aammo da agsao ngam handa nga agsasao. Handa mo agsao ti kinapudno. No daduma dijay naited nga sagot kada tayo nga panagsao no daduma, dakes mo ti papanan na. Di kinaman man nanauno daduma, nagmayat man do di ibagam ka makatulong kini kabsa mo. Nagmayat man do di ibagam ka apresyar mo dagiti sakripisyo ni kabsa mo. Nagmayat man do di ibagam ka makatulong mo kini di grupo yo ka ti umuna nga ibagam ka daytay nasaya atap no agimprove ti tao. Ngem no tila amuna nga isa o tadilam ka dagitay madikin ni kabsa mo. Dagitay madilaw mo. Agraman bado na, agraman pannagnana, amin pakarikrikot am amin, agraman amin nga naangot nga sangaw na, pakarikrikot. Ala datay nagado nga ibagam nga nasaya at ko mga presyar kinja tao tapno agimprove ko makanya na ka. Ala intal magmumat amuyo ti balikas tayo no daduma. Nakabsat. Duala abanag dayta either you make or unmake a person. Ori da kita apuyo, ori da kita anak yo. Mabalin nga babaan ti balikas mo no daduma, agbalin anasaya at uno na laing tao. Uno saan no negative di inted mo. Agbalin a nengneng, agbalin a mutal, agbalin adakis dayjay tao. Manda da kitay apo no daduma iya sidag da nga agmano dayjay ko. Bendisyon naman apo. Bendisyon naman apo apaya nakasol-sol pag. No kanayon mo nga ibagbaga nga sulpang isuna, isun at tinakamulan di kanya nahan. No kanayon mo ibagbaga nga nengneng. Siyempre iso at nang agpagbalinan natin, agbalin nengneng. Nagnengneng kalaki din. No at damang ibaga tinengneng ije ubing. Umuna nga umuna ije panunod ko, sikat tinengneng. Talaga, imulmulam iji panunot na nga ng isuna. Kamom dayta ka ag-register mo dayta ka. Nohaan nga makasurvive di ubigan na ka ng tulatan Iso nga di nga sa utay no daduma ka, di pa nagsasa-utay no daduma ka. Apektaran na di tao, dakkel epekto na iti tao. Porga da kay ngagkakaaruba no imbagam nga di kaaruba mo no imulam iyo may panunot mo nga mangkukulam da kita nga kaaruba ko namon dito panunot na di ubingan ko alay wunsa ang lala makimismisa ti first Friday mangkukulam da ta delikadong kasla dayayan ti apam mo imulad ta ubing mo isunton ti agyan di panunot na iso nga di balikas tay no daduma di pa nagsautay no daduma either makatulong or makadadael dakkel ti epekto na or kati komunidad. So ti kung kunak kadagitay kakadwad toy, nagitay leaderes ditoy. Nahan nga importante, hammo nga ibagan.
No ammong nga makatulong iya tao, hammong ibagan. No kaya mo nga kurikan di mading aramid na, ayaw ba man, kaslahan nga maibagay, di inaramid mo. Kaslahan nga nasaya at kadagitigi mo. Ngano dadumang ka, isa sa unan, di na pa'y napanagnakan, nadadaulan, at dan tumistrasen. No awan ti talukan, may awanan. Awan ti taong awan ti taluk na, di pa'y makaisip mo. Ngayon di taong awan ti taluk na, kaslalo ti agat atap ti lubong. No, adda agi istoryan, siyak samo pag istoryaan dati aguray man. Amo nagjagas diyan, dagiti handan nga makapagragsa. Gapulaeng ti balikas no dadduma. O dayjay. Kinasagutan tayo. Iso ti kayat ni Apo, iso sumagkanya tayo no mabalbalin, kumpleto tayo. Ada sagot ti panagsao, panagkita, panagdengeg, panagri na, panagraman. Di mo senses tayo. Nasagutan tayo pa'y amin ti common sense. Nung idi agawaras ni Apo Diyos, nakaad-ado ti absent. Tanagado ti tao nga awan ti common sense na haan. Nakaturog kaya? Oh. Tanagado ti tao nga awan ti common sense na. So, hamagarod nga magatang. Magatang lang kumati common sense, igatangang kayo kung ako. Kadagijay, apaya nga pagbalinan na kasi namin, ti kaya na ti tao, kompleto, nasaya at mabalbalin aka, awanti tulang, awanti umel, awanti bulsag, tapaya kaya na kung mga nanaman, ti ayat ti tunggal may sa kanya tayo. Ngam ti ngarod sa ludsod na dito, iti ngarod ibagbaga na, no dadduma, di kinatulang, kinabulsag, kinaumel tayo no dadduma. Na pinpintas pa di jay physical nga tulang, physical nga umel, physical nga bulsag, apaya, iruarda, di jay laingda. Nakita yun, nagitay kakabsat nga blind doon dadduma niya. Naglaing da nga gitara, maminsan da lamang kanta na kwadang ta usarenda nga ro senses da. Na usarenda ti uray lang nga jay panagdengeg da. Ti karon na dadduma ka kompleto ka mat, idol mat, adda imam, sadot mat, adda matam, bulsit ka latta, makitkitam ta nakawarang murang ditanen, kasla nakamulagat ka latta. Makitkitam nga madidijay mapaspasama ka na latta ni. Tila paglaingan tayo na dadduma ka, dijay sense of taste nga taa. Kadayo pa ila di kaarubam diyan ti agporsyon kasla ammumon di raman na no inya ti handana. Pangkalangor na ki-birthday ka aguyaw ka pay, nagtamnay mo di pansit da, nagkulbot. Mamunsyon ka lang aro din aguyaw ka pay. Ngalaga normal na tamot, adi nga mausar amin dagay tap no maiwaragawag ti ayat niya po Dios saan? Apay nga makitam ti kinapudno, iwaragawag mo. Iso nga no, tila makitkitam iti sa bali ka, agkot-kot-kot ka timadi. Imbuhos mo tabiyag mo, 65 mon, 70 mon, aging gana nga pumusay kan, tila nakitam ka mo pa'y nananam ti saya at ti relasyon, ti panagkakaaruba kada, panagtrabaho kada pa, tila sipsiputam ka, kasla adda madina datoy. Adda madina amin. Anya nga ganas mo agbibiyag. Tila berbero kong nga denggan ka, imbes nga nagsayaat, nagpatokar ka mo ti music, agdengag ka mo ti nasayaat nga istorya, tila, ti mo pa nagdengag mo ka magnetic mat, anya dayjay, no madijay damag, nagpaspas nga dum nga sumrag, dayjay, anya, osto dayjay, wun, si kalapang ibagbaga ako, Maria, mo ibagbaga sa bali, wun, ay, di mo pa nalpas na ibaganan. Hanyo nga talken dagita nga, ay, adon sa mo ti kas Diyos ko pakawanam. Di yung mga ibaga nga, doa talaang makaammo dati, mamupatpat yung data, chismis datan. Di pa nang ibagam di kasi ribo ti pangibagaan na day dyan. No daduma di pa nagdengag ka, haamo lang nga day tayo nasaya at ti, kung na, awa mo, manggag mo nga na imbag, kini kabsat mo, kaaruba mo, pamilya mo, dakas maamin ti mangmangag mo, sayang nga biyag. You spend your life nga, dagi jay laeng ti kayat mo nga dengdenggan, sayang. Ti pa nagkita, senses. Pinarsuan na nga nasaya at tilubong. Pinarsuan na nga naimbag tilubong tananaman tay amin na tao.
Ni Apo Isus kayat na nga makita tayo mat mananam tayo tilubong. Ngam na pa nagkitam ka, poros negative laeng tilubong. Ti pa nagkitam, tila masipsiputam ka, no anya ti mauyaw mo. Tila maberberukam na dakadwam ka, kita ni, di jamanan ni. Nagtadum ta pa nagkitkitam, tas na tila makitkitam ka sa bali, hamo pa'y mananam ti ayat tilubong nga kinapudno, kinasaya at ni kabsa mo, kas ano nga roden. Dandani ka pumusa yan, data pa nagkitkitam, ay ka, awam pa'y na-apresyar na, ti kinaimbag ni Apo Diyos. Awam pa'y narina na, awam pa'y nakitam, makinasaya at ni Apo Diyos. Di ba panagkitkitam ka, adda ka nga rudan nga agmismisan, muna adda ka lang nga rudan nga mangmanganan, agbrororog pa'y la DJ lubong mo, di mo pa'y la mananam DJ lubong mo, ti panagkitam ti lubong ka, negative to pa'y la, pimusay ka negative. So nga ori adda kan to jilungunan, ti panagkitam ti lubong, alyaem to pa'y laeng tapaya, madigar ti panagkitkitam. Kinagmayat ti lubong, adda pamilya tayo, adda nagsaya at ti pan nakaparswa tayo, na naka-generous ni Apo Diyos ta, damerpak nga, dakad to'y, apili ka pala agyaman, si sasalon at ka pala, nung nadda ka lang aro ito yan, agkum-complain ka pala, ay nga, magdating nga kaabay ko, sis ko pagawa na, mapaw, may mayat ko madyan nagluganak, imalis ako matugaw. Di ka pala nanaman, di ka pala enjoyan. Napaya nga dito ni Apo Diyos ngamin, ni Apo Jesus, apaya nga di na i-intenda DJ panagsao ken di kinatulang na amuna nga adda madina suffering. Kati ibagbaga na magkanya tayo when normal tay aming kompleto. Ti salsaludsuden na tina-espirituan nga panagkita, tina-espirituan nga panagdengeg, tina-espirituan nga panagnanam tilubong, tina-espirituan nga panagsao. Adda nga tadayjay kanya tayo. Mausar tay kadidagitoy para ti panangiwaragawag iti sao ni Apo Diyos. Jela erogim da di pamilya mo Do you love your family? Do you appreciate dagitoy sakripisyo ti pamilya? Mabigbig mo ka diti kina sakripisyo damo dagiti kamang ti pamilya tayo ore no tukmom talakay mo no tukmom tabakit mo no adda pay laeng agyamang ka pay laeng. Kadagiti aglawlaw mo, anak dapay la kasarsaritan na saya atin, nanda ka kasasaon, mangkukulam ka ngatan. Ma-appreciate mo ka di DJ pintas tilubong iti aglawlaw tayo, no makitam di DJ. Adda ka dimot, si kamot, pinarsoan na ka mo ni Apo Diyos, anya nga tamot, daytoy bulay nga na, daytoy umul kintulang, kalpasan nga nagsao, anya nga tati inaramid na. Siyempre, idaydayaw na ni Apo Diyos. Si kamot kalpasan nga naikang kaanya mo ti aramid mo iti unos ti panagbiag mo napadasa mo nga inwaragawag tinasaya at kinikabsa mo napadasa mo tinagapresyar inwaragawag mo ti kinaimbag kinikabsa mo napadasa mo nga dijay panagbiag mo ket nakaginawa di kabsa mo gapo tinapintas abalikas mo isu mo ti usar tayo garo dijay adda ka din nakaginawa ga pumot na nakita da ka dijay kababalin mo nga imted ni Apo Diyos ka naitanok da mga akas tao. Ang katurog dan. Adda ka din nakaginawa ga puti tasiga ka amo da nga pinarsoan na ka ni Apo Diyos ka adda na itulong mo ngam tila makitkitam ka para bagim. Adda nakitam nga tao ka nya nga ta mautang kud taw. Kaano nga tang agpabunyag dataw. At mula pakipanganam ti ammom. Nada nakitam ka, anya nga tamot ti maalak dito. Gapot medyo na pobre mo di ka aroba mo nga marigrigatan ka hamunay ka sasao apaya awo mo maalak kanya na. Alwadan niyo. Ipulong kay kini Apo Sami ore ko misa kay amisa ore ko no kararag kay kararag no DJ pa nagkitam di ka arubam ka tila amom nga kwa keday tayla nakaalad nga dakkel ti balay na di ka arubam nga nanumo ka hammo nga makita di ka sa pulan da ka sikat inikkan na ti gundaway nga mangayat ka hammo nga inaramid annadan tayo. Bakit tila pampanunutan tayo kay bagbagi tayo ay sus Diyos ko ka ano pay nga maisalatan tayo.
Nanikan na kati kaarobam, nariga mga yatin di kaarobam mi father, apaya, kori maong nga talaga, apaya, ultimo palpalo umak nga papaya nga puunan ka na ala na manan ka, ala ka, inya nga ron. Kunak pa'y gini ading ko ka, awam man tayo bunga karabasan. Kuna na ka, iyad adong ngamin ti agmula, taure agala da, at least ilaklak amom ida, tanumay may sa bunga na agapa kayo ahan. Da kay mga agaalak karabasan no daduma, pisyon nyo nga minmet, tap no itidda mo di nagmula, kano daduma, awang pa'y ganas, kagudwala alaam Kakas jay mat no daduma, ikan na tayo mati challenge laeng niya po Diyos, ikan na tayo mati challenge na. Uri ikar-karigatam ti agayat, no di jay kaarubam, katrabahuam, ti jay kwa na, no daduma, at di jay masair mo, di jay na tayo haan. Di jay kamanan nga kunana nga agakam no kas ano ka pintas ti kananakem mo. Na ikan na kati kaaruba, kabalay, wano day tay tao nga kaday narigat man nga ayatan, di jay manan ti pakaberukan no nasaya at di kananakem mo. Tano madi ti pa nagnaknakem mo, siyempre agreak ka ore ko nang magpakasaya at ka. Challenge na mo laeng di jay Ngam no tipon-tipunan tayo mo laamin day ti kakabsat. Agsublilat ta kini Apo Jesus. Di ayat na, uri no inyo ti inararamid da kingkwana, haan nga naapektaran di ayat na. Dahil tinagdumaan tayo nga tao no daduma. Uri no inyo ti top-topraan da isunan, doyoken da pa yan, di ayat na, natibker haan nga nagbaliw. Datay gamin no daduma, ti tendency tayo nga tao ka, agay ayat ka, agar aramid ka na imbag, into no handa nga sinupapakanan, agpungtot kamutanaan, tinultulungak pa de. Kakaasya ka nang yang angat tibiyagda. Tatata na kagyan. Tatata na kalong awan. Siyak matan. Di ka pa na. No napintas di ka na nakamuha nga maapektaran day jay. Numayat di pa nagnak-nakam mo no pa no anya na ganan no tina espirituan nga pa nagbiag mo ka nakakapot ka ni Apo Isos hang ka maapektaran. Ngam no ti panunot mo ka day jay handa nga sinupapakan ka na apektaran ka, narabaw. Narabaw day jay. Adalabasit kamali na di ka aruba mo, wala day jay kadwamon, wala day jay katrabaho mo ka, permi nga na ilumlum kan kapula ang gimay sa kamali na narabaw pay laeng. Ngam ni Apo Isos haan nga paapektaran. Ala kakabsat. Dawaten tayo. No anyaman dagiti spiritually, emotionally, wano physically, umal, tulang tayo na daduma ti kinapudno, dawatan ti kini Apo Diyos. God is good. All the time, nagmayat ti, nagado ti tinasayaat nga parsuana, nagado tinasayaat nga tao ti aglawlaw tayo. No hamo mangagdi kung kunada, no hamo maibaga di nasayat kadakwada, at dapay lang atamang sulsulat. At dapay lang ata nakasulat. Nagado nga ta kinaimbag ni Apo Diyos kanya tayo no daduma. Jadi kami naman naging bubukod ti tao, hamo ma-appreciate di sagot ti Diyos king ka. Pinaraburan na ka, anyaman nga wagas, trabaho, pamilya, amin. No daddumahan tayo mabigbig, dadya nga grasya na, apaya, sa balik kaya mo, anya, agpadakkel ka. Kurang, di tao nga map na kurang. Kano at dapay lang dagitoy nga mang pagbalin kanya tayo nga umultulang bulsak. Nga dagitoy pay laeng tinakasulat iti biyag tayo. Kaanun to nga agwaya day ta biyag tayo. Kaanun to nga ginawa day ta biyag tayo. Temo yon sa mga naginawa nga biyag ka day tay adok kwarta na haan. Hala nagginawa da ni apaya. Hala nagadok kwartada nagdakkel di balay da. Di yo ammo Baka naragragsak ka pa yung isuna. Hala nagimas ti sidsidada, to sino longganisa, da kami marunggay laan, baka naragragsak kami pingamda kayo. Depende So no dumatap na adabiyag nga naginawa, tap no sumaya at iso di nga rodyo kung kunana nga no mabigbig tayo, ti grasya ni Apo Diyos kada tayo. Dakkalabanag daytan. Kada kayo nga nagsenyoran, di ka pala agyaman ta naabot yun dayta atawan haan. Datay mga umuna nga pumusa agyaman kayong tang kayong maabot ti agkabawon haan. So nga jakpay kayat nga tamo ti abutan nga agkabawak nga magmagna akto nga nakasutanad ta kalkalsada ti kalakay ko.
Iso nga no, at dapat laing nasayat nga biyag mo, agyamang kan, bigbiga mo, naglaing ni Apo Diyos. Agyamang kan, nakaimimbag ni Apo Diyos. No, dapat la pamilyam, agyamang kan, nagsayaat ni Apo Diyos. No, dapat la nasayaat nga kang kanam, agyamang kan, nagsayaat ni Apo Diyos. Ngam no once nga ko namong ka, agi kumpira ka, piyapay kanyada. Mangrugin nga ibagam nga nagkapoy ni Apo Diyos. Apaya nga haan nga na may mayat, no nagikumpira ka tibiyag mo iti sabalin, mangrugin nga pabasulam ni Apo Diyos. No nakapsot di foundation tayo, nakapsot di ramot na kini Apo Diyos, talaga marigatan tayo. Ngam no malukatan dahil ang kinaumol, kinatulan, kinabulset tayo, nagado ti grasya ni Apo Diyos. Bigbigan tayo. Ay nanaman tayo, ragsaken tayo ti grasya ni Apo Diyos. Panagdaton. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenka. Ti Santa Misa, idaton mi kenka. Denggem kadapu araraw mi kenka. Ti Santa Misa, idaton mi kenka. Denggem kadapu araraw mi kenka. Atun mi kenka, denggem kadapu kumararag tayo, kakabsatap na datayo, kenda gito'y adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman na kabalin, amin. Iya po, watin Ken na kuma dahi adaton kada kita imam, ket may paay, apakaiday dayawan, ken pakaigloriaan, kinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan, dinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga apo mi pinaraswam dagiti tinapay ken arak, tapno saranayon da tinarasi ababiyag mi ditoy daga. Ipaay mo kadi, tapagbalinem pa ida asaranay ti pannakaisalakan ni Gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno una ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken ka nasantuan nga amaga po ken Hesus Kristo nga ayatem nga anak mo. Iso ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda
Ket isupay ti imbaon mo, aman nubot ken mangisalakan, nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo, ket impas ngay ni Berhen Maria. Inyon nat na, dagiti ima na, idi nga agtutuok, tapno parmekan na ni patay, ket iparangarang na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinakim mo, ket ginunod na tinasantuan nga ili, nga agpaayken ka. Anansata, makidanggay kami kadagiti angheles, ken kadagiti amin asa santos, ang mangibunan nagkadagiti baka idaydayawam, ket iti maymay sa atimet konami. Santo, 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 Tiapo a Diyos, dagiti amin aparswa. Di langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. O sana iti kangatwa daydaya ti umay tinagan ti Apo iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo, ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paimo ida, kada kami abagi kandara, ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagi iso mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar, innakam insalakan sika ananobot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo tada kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken inggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isoda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka man nakabalin nga ama,
ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariyam, matungpal kuma tinakem mo, ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, o manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaan mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ditoray, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon adinto agsaruday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapu kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diya may karinga o may kakanyak, ng ti may salay nga sa omo pay mag. Apo sikat ibilig ni, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari nga agserbi, Apo sikat ti kamang mi. Kas may saabangan, di namili naramit ti daga, kasta tayo nga agserbit ni Apo naruko narasinan mo. Apo sikat ibilig ni, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari nga agserbi, Apo sikat ti kamang mi. Ngem day tabangan, lumanpay naramit ti daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibus, ti banga agbalin habagnos.
Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti sinaw mi, di kamay kari nga agserbi, Apo sikat ti kamang mi. Kas may sabangan, di namili na ramiti daga, kasta tayo nga agserbi ti Apo narukup narasinan mo. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo ang makiranod kami iti maymay sa apadaya, tapno madigdigan ti pannakikaisami ken Kristo. Ipaay mo ka di tamamataod kami kadagiti bunga ti pannakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Kakabsat, mayawis kada kayo, kalpasan dahi tinasanton amisa, ti panag-venerate tayo, dahi ti ladawan, na ito dato'y side. So, dahi naggapo di Mexico, na idikit ijay original nga tilma ni San Juan Diego, di nagparang ni Apo Santa Maria. Ado umagatang ijaglawlaw na di Guadalupe, ngamhaan nga amin, maidikit tahan nga da nga basta-basta sagiden di original ta 500 years protektaran da tabaka madadael nga maging katata si bibiyag kadi tilma na aramid ti magay 30 years la kuma ngam tatta di jay tilma ni Juan Diego 500 years adda pay laeng nga si bibiyag kadi jay Monsignor tata nga adda jay Salvador Martinez indiket na daytoy ti special nga surat niya po, gapo ta nagsurat niya po obispo nga nadidawat na nga maidiket tapno ma-install dito nga simbaan iso nga dadtoy dayay naggapo di Mexico nga naidiket iti original nga tilma ni Juan Diego. Thank you for coming. Niya po Santa Maria kuma, niya po Jesus, timang tarabay kada kayo. So kuma timang lukat, mang bigbig, ti waya-waya tayo nga agbiag anasaya at mabaen ti kinaman nagparabor ken kinaman nagayat ni Apo Dios. Ya? Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat. Adunga aldaw ti naglabas kanya, ngimday tuyen ti mangted puno aragsa.